nice and relaxed. I guess more than welcome in our life stream. If you can do something to help us, I appreciate that. More than welcome. Hello guys, I'm Ponexter RTS. I'm from Brazil. And first of all, I would like to say thank you for everyone who watches our contents and wants to see our success. Be more than welcome here. Today is not a different day. We are going to play Age of Mythology Retold, and hopefully you enjoy my live stream. And I'm Brazilian, 37 years old. And if you have any question in Portuguese or English, go ahead and ask it to me on chat. Or if you want to help me with some tips or clues about the game, don't hesitate and tell us how can we improve our gameplay. And I appreciate that, guys. Thank you so much for everyone who is watching us. And if you don't follow me yet, I invite you to follow, to be member, to subscribe, and to do everything that our streamers ask. So just that, just no more words to say, guys. Thank you so much. Now I have some news about Age of Mythology. Uh, the Japanese civilizations are coming, so hopefully will be good for the game. They should improve a little bit more our Norse gods. And that's it, guys. Thank you so much for your presence. And don't forget to leave your like, clicking the like button. And this is our main style, you know. When I started to do my live stream, I used this hat, so I'm using it again. And when I was playing extended edition, no Smurf was messing my live streams. Now when I got retold, some Brazilian noobs are trying to mess my live stream. I don't know why, but anyways, maybe they are jealous, and I will do a hard job to play better today. And thank you so much, guys. And that's it. I try to speak English often than Portuguese. Um, hopefully we can win more games than lose. And I just complain about that. When I was in extended edition, no assholes here smurfing us. But now I got retold. There are some jealous Brazilians. They came to annoy us. Já, veiðimaður. Tilbúin. This is the trouble. The price of paying. Tilbúin, timbursveit. Tilbúin, samþykk. Ég vil. Guys, I can read all comments in real time on Tweet TV because I have a mobile phone Hver þar? Ég vil, satt, grjótsveit. Tilbúin. on Tweet. Satt. After the game, I can read the comments on YouTube as well. Right, guys? Tilbúin. If I don't answer you fast, that I wish. That's why Skipan. I have a mobile phone
on tweet, but not actually on YouTube yet. I must have 2 mobile phones Skipan. to read both comments. Maybe next time Tilbúin. or in the future you're gonna be able to do that. Satt. Samt. Ég vil. This Gaia, we are playing with Flare. Tilbúin. For who don't know, Satt. who doesn't know, Flare, it's a Við samþykkt. new Norse god in this version. If you didn't play Retold yet, we have one more Norse god. It's called Freyr. Skipan. Satt. That's the god we are playing. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samt. Satt. Gaia, it's very strong. And in the new patch of Retold, Hver þar? so it's really hard to beat Gaia. But I'm going to try that. Já. Samþykkt. Timbursveit. Já. Tilbúin. Samþykkt. And this map, Skipan. if I'm right, Samþykkt. I never won a single match in this map. I play really bad. It's a very strange map. I didn't like this map. Til. Já. Satt. I didn't win yet, but it can be changed, no? Anytime. Skipan. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Veiðimaður. I don't know why they place those shrines. Til. Skipan. And there is a temple in the middle of map. I actually don't know why as well. Til. Já. Ég vil. Til. Skipan. Samt. Look, as I said, Satt. it's a boring map. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Samt já. Satt. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykk. Satt. Ég vil. Samþykk. Já. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Já. Já. Samt já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. And Gaia villagers are very strong. Hver er þar? If you played the other versions of Age of Mythology, you can recognize Gaia villagers. Tilbúin. Ég vil. They can beat heroes, Skipan. they can beat Veiðimaður. horses. Tilbúin. Satt. They are pretty strong, Ég vil. and it's still Já. Satt. Ég vil. really hard to Tilbúin. beat them. Ég vil. Satt. Tilbúin. Satt. Já. Samþykkt. Ég satt. Já. Já. Satt. Hver samþykkt? Skip. Ég vil. Já. Samþykkt.
Já. I must say thanks for Xulu. Yesterday, he went to my live stream Ég vil. and we had a great game together. He was posse and I was playing with Rare. I gave a good game for him, Til já. and when we finished, Til já. he gave me some subs. So it was very happy days yesterday. Til, já. Samþykkt. Thank you so much. Tilbúin. Maybe one day if he see Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. my Satt. Já. Já. Ég vil. live. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Til skip. Ég vil. Skipan. Satt. Til skipan. Tilbúin. Satt. Not sure if he's going for the second thousand or not. Skipan. Satt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil samþykkt. Til já. Skips. Ég vil samþykkt. Yeah, Skip. you went Ég 2000. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Til já. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Maybe it is that time to Samþykkt. try Ég vil. to find Satt, his samþykkt. gold mines Timbursveit. as I learned yesterday. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Satt. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Til skipan. Skipan. Satt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Hver ég? Já. Sækið fram! Tilbúin. Hver þar? Skip. Rás tilbúin. Sækið Já. fram. Skip samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Grjótsveit. Tilbúin. Satt. Ég samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Satt. Tilbúin. Já. Já. Satt til orustuslag. Skipan. Já. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Hver þar? Já. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Ég. Já. Já. Fjósamaður. Tilbúin. Já. Hver þar? Samþykkt. Ég vil. Atrás. Já. Satt. Já. Skip. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Yes, Já. you're doing a good job. He also went here, Tilbúin satt, já, samþykkt. Hver er þar? Ég satt, já, ský satt. Timbursveit. Já. Hver þar? Satt.
já. Samþykkt, ég, já. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Atrás. Já. Samþykkt, ég vil. Tilbúin. Hver er það? Satt. Skipan. Samþykkt, já. Já, samþykkt. Tilbúin til orrustuslag. Samþykkt, já. Já. Tilbúið. Já, já. Skipan. Satt. Grjótsveinn. Tilbúið. Tilbúin, ég vil. Hver er þar? Já, satt. Já. Samþykkt. Já. Já. Skip ég vil til og já, atrás. Skipan. Hver já, satt, já. Samþykkt ég vil. Tilbúið. Já, satt, já. Ég vil. Hver er þar? Já, satt, ég, já. Já, samþykkt. Satt. Skip ég vil. Tilbúið. Hver er þar? Já, til orrustuslag. Já, samþykkt ég vil. Tilbúin, atrás. Skipan, já. Hver er það? Til orrustuslag. Já. Tilbúin, atrás, já. Til orrustuslag. Skipan. Já, já. Samþykkt. Hver er þar? Satt. Veiðimaður. GG, guys. Nice game. We gave good control in our game, and he couldn't pick gold. Maybe it was my first GG on this map, and he wasn't a bad player, you know. He just lost because we played better. Happy days, guys. Happy days. Let's go for our second match of the night. I usually to practice 3 better of 5 and trying to do ever the better of 5, and we started winning, so not too bad. Please, guys, I ask you, if you didn't leave a like, go ahead and like our live stream, and you also can help us use your Prime Game benefit for free. You can buy on Amazon using our link. You can donate, and you can send a voice message as well. And you can also send bits. It's very important for yourself. And now I will call some celebrities. Why you didn't follow Punixter yet? That's Tip himself or I will tax you. That's it, Trump. Thank you for your taxes. We can call the cute Morgan Freeman as well. Where is he? No, this is You Ingrid. need more.
You need more following ticks. Yes, I know. Walter Wild. I need a cute one, not bad ones. Yes, Morgan God. Did you already follow? Yeah, look, Antipo Pony, go ahead. he's so and help him. cute, guys. Go ahead and follow us. I have a goal to reach. I'd like to have 500 followers on VTV until the end of July. On YouTube, I know it's hard. It's harder. But I'd like to have 2K followers. Not easy, but not impossible. That's it. Not easy, but not impossible. And here, I'd like to have just 1 cent. Have no fucking cent. Look, 0, 0, 0, 0, 0. Only followers. But we still streaming. That's most important stuff. Sharing Age of Mythology in this platform. But on Twitch TV, I'd love to earn some money, and YouTube the same. I stream for money because I'm trying to change my chair. I'm using my kitchen chair, and I'd like to buy a Fi-Fi microphone as well. It's a pretty good for my voice. And it goes. And if you have more money, you can help us and make our goals come true. Let's see our second opponent. This is not Gaia Star. Skipan, veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. I don't know, but actually, I preferred Norse Wars Já, ég vil timbursveit. when I was playing Tilbúin. Extended Ég vil. Edition. Satt. No people were messing my live streams when I was there, you know. But when I moved out to Retold, I don't know what happened. People started Ég vil. to annoy my live stream by jealous Brazilian people. Some assholes. Not all, Tilbúin. but some of Brazilians. When I was on Extended Edition, they Skipan. didn't give a fuck for my live streams. Ég vil. But when I got Retold, they got jealous and they started to smurf myself. I don't know why. Skipan. Satt. No excuse for them. I ask every single life, don't do that. I hate that. Skipan. If you wanna play against myself, you can come to my chat and ask me, Bonexter, do you wanna play against me? Tilbúin. If you're not an asshole, for sure I will play against you, buddy. Samþykkt. Já, veiðimaður. Já. Samþykkt. But if you have a real high level, Tilbúin. Satt. I can't play, no. Won't be fun. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. I wanna play 50-50 games. Samþykkt. Satt. Or if you have a 7 advantage, we can
I confess is better. I won't be Ég the vil hypocrisy, you know, samþykkt. as some people do. But I always use my real nickname. Never use Dominique's. Til skipan satt. Ég vil. Only for kids. Kids does that. Kids can do that, but mans don't do that. Tilbúin, ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Samþykkt. My son would create Smurf accounts, but not mans after older than 30. It's too Grjótsveinn. Ég vil. looks like someone retarded or has some trouble, mental disorder. It's not normal. In my opinion, you Skipan. can think Ég vil. it's normal, but for myself, they should do not allow Smurfs Ég vil. on ranked games in expats, you know. If you wanna change your nick, Ég vil. there is no problem, but play on ranked games, cause it makes many people run away from this game. It's not cool. I was speaking with some creators. Satt, timbursveit. They told me they will try to do some stuffs to improve that, but Samþykkt. I don't know when. Satt. Should be in the next patch, Skipan. should be in the next year. Nobody knows. Now hopefully they will fix that. Skipan. Timbursveit. And don't let Skip. Já. Hver Smurfs er þar? allowed in the Samþykkt. ranked games. Should be perfect. Ég vil. Já. Já. Til ég vil. Satt. Samþykkt. Hver er þar? Veiðimaður. What was you yep. Til Rare. skipan. Já. Tilbúin, ég vil. Freya? Já. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Já. Atrás. Hver? Já. Atrás. Ég satt. Tilbúin, ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Já. Já. Samþykkt satt. Já. Já. Ég vil. Hver er já? Tilbúin. Satt. Skip. Ég já. Satt. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Hver er þar? Satt. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég, já, ég vil. Já. Já, satt. Tilbúin. Samþykkt. Já.
ég vil. Já, já. Sækið fram. Skip til orustuslag. Já. Tilbúin til orusturslag. Já, til já. Skipan. Já, að drá til sæk. Já, sæk til orust. Að drá. Til satt. Já. Já, ég við satt. Já, samþykkt satt. Tilbúin. Hver er satt? Ég samþykkt. Satt. Já, ég satt. Já. Tilbú. Ég við samþykkt. Ja, samþykkt. Ég vil samþykkt. Skipan. Já! Sækið. Já! Sæk. Já! Satt. Já. Tilbúin. An hero has fallen. Ég samþykkt. Huh? Satt. That's it? Ég vil. Ég vil. Don't you remember the campaign stage? They said, an hero has fallen. Ja, ég samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er þar? He's Já, sniping us. samþykkt. Veiðimaður. Can't say that, but yes, for sure. If he went here with his Valkyr, he is sniping us. Já. Grjótsveinn. Skipan. Ég við sækið fram. Já, skip. Satt. Já, til já. Tilbúin. Já. Já. Yes, Samþykkt. let's run. Ég samþykkt. Skip. Let's satt. run. Já, tilbúin. Ég vil já. Satt. Já. Ég samþykkt. Ég við. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er þar? Samþykkt. Samþykkt. Já. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Hver er þar? Ég vil. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Hver er það? Tilbúin. Hver er það? Skipan. Skip satt. Hver er það? Samþykkt. Já? Ég vil. Já. Grjótsveinn. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já.
satt. Já. Ég vil. Til satt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Not too bad, you know, because he didn't do the upgrades of Thor, so we can beat him. I can go for this town set. Blótsveinn. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Já. Struck. Til orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Skip. Ég vil. Já. Já. Til samþykkt. Skipan. Já. Hver er það? Ég vil. Til orustu slag. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? He lost everything. Já. Timbursveit. Tilbúin. Já. No, but I guess he should use the ice. Oh, he doesn't have the ice. Skipan. Já. Ég vil. Rás. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Til ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Til samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég satt. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Hver er þar? Kjósamóði. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. GG, guys. GG. It was a nice game. I thought that was losing one more match again, but we did a great job again. Thank you guys for watching us. We must do 3 more matches for finishing our bed out of 5. We started very well. We won 2 games already. So wasn't easy. But we won. Let me check where's the best position of camera. I think my camera should be here. Oh, here it's okay. Here is okay. Nice power. We had a nice power and we played very well. The second one, I'm happy with my match.
very happy with this match. Thank you guys for watching. Please follow us DPS if you can. I can ask him different using presentation. And life and it relaxed. I don't yes. Be more than lab in all life is strain. If you can do something to help us, I appreciate that. Be more than welcome. Guys, I'm trying to buy a game chair. If you wanna help me, or if you can help me, you can donate by here, tipping here. I send the link on YouTube and everywhere. This is the where you can donate, and you also can use a speaking message to donate voice message. What about MBR and Furia? Did you win the games of CSGO? I must check later. I was watching. No. Oh, we won. Nice against the old Australian. Very nice. I watched the first map and I thought, oh, I will never win this matchup. We did. Skipan, veiðimaður. Já, ég satt. Já, timbursveit. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. If I remember, this guy appears every time when I try to do my live stream. But it's very funny because when I was on extended edition, the Smurf's gone. But now I'm happy playing. We told Skipan, they come to annoy myself. I don't know what's the funny they think doing against 1.1 rating playing samþykkt, player. ég vil. I really don't know Satt. what's the fun they have playing against myself, Já, because actually Já, samþykkt. they play much better than me. Anyway, Tilbúin, I'm playing. satt. Skipan, ég vil. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Ég vil, satt. Timbursveit. Já, veiðimaður. Tilbúin, ég vil, timbursveit. Tilbúin. Hver er þar? Timbursveit. Skipan, samþykkt. Veiðimaður. Skipan, ég samþykkt. Já, Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Til skipan samþykkt. Satt. Samþykkt. Tilbúin.
Guys, if you don't follow me yet on TV, please follow me. I'm trying to reach 500 followers. It's a huge number, Jau. but if you help me, I can Sa. reach this number. I know it's boring to ask for help, but I'm beginning my way as a streamer, man. So that's why all the time when I stream, I Tilbúin. ask for money, I ask for follow, I ask for tip, and I ask for likes. That's what I can do. It's boring, you know. You can it's fucking shit, Brazil. Asking again about following him, about money, about tips. Til I skip. hate Bonexter. You Tilbúin. can think like that. Or you can just understand myself and help me if you can. Skipan. Til já. Ég vil. But anyway, if you don't can, Já. don't worry, okay guys? Sam. Hver samþykkt? Our friendship is the same Til satt. Ég vil. and I still playing Já, satt, samþykkt. every day when it's possible. Já, satt. Right guys? Hver þar? Já. Don't Ég feel satt. bad Ég vil. about that. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Tilbú, ég vil. Satt, samþykkt. Ég vil, já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já, ég satt, samþykkt. Skipan. Já, ég samþykkt, já. Ég satt, já. Tilbúin, samþykkt, já. Tilbúin, já. Já, ég vil. Hver satt, já. Atrá, já, ég vil. Atrás, já, satt. Tilbúin, Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Ég vil. hver það? Grjótsveinn, Já. Samþykkt. grjótsveinn. Satt. Ég vil. Já, já, satt. Ég vil, satt, já, ég vil, satt, satt. Já. Hver þar? Skipan, já. Til, já. Ég samþykkt. Já. Tilbúin, satt, ég vil.
Hver er þar? Já, samþykkt satt. Já, ég vil. Samþykkt, já. Satt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Já. Samt. Ég vil. Samþykkt. Ég, já. Já. Tilbúin satt. Ég vil satt. Timbursveit. Skipan. Skipan. Samþykkt. Fjósamaður. Ég vil satt. Ég vil samþykkt. Ég samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt, já. Samþykkt, já, ég samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin, satt, samþykkt. Já, já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin, ég vil. Ég samþykkt, já, ég vil. Já, samþykkt. Já, grjótsveit. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Já, tilbúin, já. Ég vil, já. Tilbúin, já, ég samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Ég vil. Ég satt. Ég satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Timbursveit. Já. Timbursveit. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Satt. Ég vil. Ja, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Ég samþykkt, já. Skipan. Timbursveit. Veiðimaður. Já. Veiðimaður. Satt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt, tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt, já. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég satt. Hver er þar? Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan.
Skipan. Já, skipan. Samþykkt, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég Já, vil. já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, skipan. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Satt. Skip. Ég samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Ja, satt. Ég vil. Tilbúin. Til samþykkt. Satt. Ég samþykkt. Ég vil. Sækið fram! Skip. Já. Tilbúin. Já, já. Samþykkt. Skip. Að rá til. Já. Já, satt. Til. Já. Já, samþykkt. Sækið fram. Til orusturslag. Skip. Tilbúin. Ég samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, til sækið fram. Já, að rá sækið fram. Skip. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, til orusturslag. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já, að rás. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já, Tilbúin. Ég vil. Ég samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Satt. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég samþykkt. Ég vil. Veiðimaður. Skipan. Já. Samþykkt. Búkarl. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. já, ég vil. Hver já? Satt. Samþykkt. Satt. Ég já. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Til ég vil. Fjósamaður. Tilbúin. Ég já. Skipan. Hver þar? Grjótsveinn. Samt já. Tilbúin. Satt. Já, ég vil. Skip. Satt. Hver já. Samþykkt. Ég vil. Já. Já, ég já. Samþykkt.
Ég vil, já, já, ég, ég, já, ég, já, ég, já, ég, ég, já, ég, já, ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já, já. Skipan, samþykkt, já. Skip samsækið. Tilbúin. Fram. Já, ég, já. Skil. Tilbúin. Orustuslag. Samþykkt. Skjá. Samþykkt. Timbursveinn. Já, atrás. Tilbúin. Skipan. Já, já, ég satt, já, ég vil. Samþykkt, já, satt, ég vil. Satt. Hver er þar? Tilbúin. Skipa samþykkt. Ég samþykkt. Ég vil. Satt, ég vil. Já, já. Tilbúin. Já, til orustuslag. Já, Ég samþykkt. Já, ég, já. samþykkt. Samþykkt. Ég, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Satt, já, til atrás. Hver er þar, satt? Hver er þar? Samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég, já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Satt. Já, já, ég samþykkt. Skipa, ég vil. Timbursveit. Samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já. Til ég samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Skipan. GG. Yeah, it's all the same as Murph. I face sometimes. Actually, I don't know why when I play on Retold, they come to Smurf me. Cara, eu só não sei porque quando eu tô jogando Retold, os caras vêm. Quando eu tava lá quietinho, lá no meu Extended Edition, sem fazer mal pra ninguém, os caras ficavam pianinho, nem minha live vinha. Salve, Jadinho! Salve, Master Sparks! Salve, Jadinho Fenômeno!
The King. E agora que a gente tá aí, né, mano? Jogando o Ritoad, os caras querem vir crescer em cima de nós, fazer a graça. Os animadores de Discord aí, né? Que vem fazer graça. Pô, eu tava lá no Extended e ninguém vinha encher meu saco, velho. Eu vim pro Ritoad mó feliz. Aí tem esses Zé Prego aí, esses bandos de brasileiros xarope, cara, que vem aqui azucrinar, achando que é da hora. Mas na moral, mano, vocês são palha pra caralho. Vocês são a escória do Age pra mim, na minha opinião. E ainda lastra caras que são gente boa aí. Vocês querem pagar de bonzinho pra eles, né, mano? Mas pra mim vocês não enganam não, mano. Vocês são tudo uns lixos, velho. Quando eu tava no EE, vocês não vinham na minha live, não dava uma moral, nunca vieram me assistir, não deixava nem ligado passando. Agora que eu tô aqui no Extended, agora que eu tô aqui no Retold, os caras querem vir fazer graça, ganhar ibope nas nossas costas. E é isso, né? Infelizmente, tem pessoas que têm o caráter lá embaixo mesmo, desse nível aí, né? Então, felizmente aí a gente não se une mais, nunca mais, com esse pessoalzinho de Discord aí. Antigamente tinha uma galera gente boa aí, mas depois que a galera do Extended Edition veio pro Retold e eu vim também, na hora que eu tava no Extended não tinha tanta perseguição não. Agora que a gente tá aqui, tá incomodando, os caras tão aí, atrasando o lado, eu não sei porquê, tá ligado? Realmente não sei porquê. Mas tamo aí, vamos jogar. Tamo na terceira partida da noite. Vamos fazer mais duas e tá tudo certo. I'm back right back, guys. I was speaking some words in Portuguese just to let some Brazilians know. And that's it, guys. I'm back right back. I go toilet and drink a glass of water. Then I'm back. But thank you anyway, anybody, for everyone who is watching us. And just say, I never went to their streams to annoy them, to smurf them. Just play my own game. I don't care about those kind of people, you know. I just wanna distance. Só quero distância de vocês, mano. Não sei por que vocês vêm aqui. Se não for pra me amar ou algum fetiche que vocês têm na gente aí, cara. Quando eu tava no Extended Edition, eu não tinha esse problema não, cara. Vocês nem assistiam, vocês assistiam, né? Agora que eu tô aqui no Retold, vocês vêm aqui fazer graça pra animar Discord. Parece criança de 3, 4, 5 anos, mano. Sai dessa brisa aí, rapaziada. Deixa eu fazer meu jogo em paz, tá ligado? Não tô a fim de atrasar o lado de ninguém. Nem a live de vocês eu assisto. Eu só quero o que é meu aqui. E é isso. Vou no banheiro aí e já volto aí, rapaziada. I go toilet. I'm back right back, guys.
Boa noite, filhão. Jardim, é complicado, mano. Ah, é a mesma coisa de sempre, tá ligado? É a mesma fita. Esse Williams aí, direto ele aparece pra jogar aqui na live, tá ligado? Já é cartinha carimbada já, eu não sei quem que é, né? Mas é algum idiota aí, tá ligado? Quando eu tava no Extended Edition, os caras nem davam moral, mano. Os caras nem sabiam que eu ia conseguir ajeitar um PC Gamer fazendo live e tal, né, mano? Que ia acontecer, era bem improvável que isso ia acontecer, tá ligado? Aí aconteceu, teve uns parça meus que chegaram, vovô, a galera gostou de ver você no Retode, gostou o caralho, tá ligado? É todo um bando de falso, né, velho? É... Jardim, eu vou ser bem honesto, cara. Eu não ajudo tanto, tá ligado? Quanto eu deveria, né? Eu faço minhas lives aqui, acaba propagando o jogo, né? Aqui numas plataformas estranhas, no YouTube. Tem gente que não conhece o jogo, né? Acaba gostando aí, acaba perguntando às vezes, né? Que jogo que é esse e tal. E aí a gente acaba trazendo, né? Uma galera nova pra jogar, né? Mas assim, não ajudo tanto que nem eu gostaria. Eu faço a live, Jardim, sem hipocrisia, mano. Tentando pensar no exato, Jardim. Não, quando aparece alguém aqui, eu posso contribuir com uma coisinha leve, né, cara? Uma coisa simples, uma dica simples, né? Que a gente consegue, né? Ajudar, a gente fala, né? Agora, quando tem umas dicas mais aprimoradas, tipo que você, Mestre Sparks, uns caras que estão mais num patamar acima aí no Hitode aí, eu já não consigo é, passar umas cal, tá ligado? Aí a cal fica meio. Aí eu já falo, pô, não é pra mim, tá ligado? Aí você tem que assistir as lives aí e tal. Aí eu já passo as lives de quem joga de nórdico, né? Pra galera já ir no bote certo. Mas quando é noob, assim, a galera tá começando, a gente sempre fala, né? Tenta passar uma dica ou outra, né? E, e tamo aí, eu tô aí pelo cifrão, cara, querendo ou não. Ajuda, cara, ajuda eu pagar uma conta. Minha internet tá paga esse mês, mano. Graças a um maluco que entrou na live ontem aí, me deu 7 subs de uma vez, entendeu? Eu pago a net, junto pra uma cadeira gamer. Tudo que entra, eu tô investindo. Você pode ver aí, ó. A live minha não tava com essa qualidade. Hoje já tenho um tecladinho, ó. Tenho um mouserzinho. Nós temos uma Logitech 920S, tá ligado? Olha aí pra você ver, Jadinho. Não é o do melhor, não é o mais profício, mas já é algo aí que ajuda, tá ligado? E ajuda também na play, né? E é engraçado que quando eu tava no Extended Edition, a galera não nem se importava comigo, tá ligado? Eu era, sei lá, um patinho feio, né, mano? Tava lá de escanteio, ninguém sabia quem era Pony, ninguém ligava pra mim, né? Aí quando eu entrei aqui, já começou a safadeza. E aí a gente passando pano de um lado, a gente passando pano do outro. Mas eu tenho vários prints aí, mano, de gente aí jogando 4 jogos seguidos contra mim com um nick fake, tá ligado? Então é. Aí os caras vêm passar pano ainda, mano. Aí é foda, cara. Não faz sentido nenhum. Ao meu ver, os caras querem me esmurfar, né? Sendo que os caras têm um nível aí de 1400 pra cima aí, ó. Vai pegar o que é deles, né? Eu só tô numa condição mais baixa, mas estamos aí jogando dia a dia, né? É... exatamente. Às vezes quem passa pano é pior, velho. Porque às vezes até sabe que o cara tá nessa caminhada errada aí e tá achando graça, tá ligado?
Eu mandei um e-mail pros caras lá, os caras falaram, não, a gente vai tentar fazer isso daí e tal. Você tem razão, realmente, isso atrapalha o jogo, isso, aquilo, né? Mas eu não sei, né, como que os caras podem colocar essa tecnologia aí, pelo menos no game rating, tá ligado? Porque querendo ou não, mesma coisa, os seus Sparks aí estão dando a cara a tapa aí com os nick real seus. Aí aparece dois ela pegando pontos seus, tá ligado? Sem se identificar. Os caras sabem quem é vocês, sabem o jeito que vocês jogam, e aí, tipo, com certeza os caras já vai entrar com uma vantagem a mais no jogo. Então, é muito ruim, cara. É muito ruim. É muito ruim pra comunidade, tá ligado? Já, veiðimaður. Já. Já. Espero que esses caras se toquem, tá ligado, mano? Em vez de, pô, lançou um jogo da hora, vamos ajudar o jogo a crescer, vamos parar com essa safadeza. Já. Não vamos ser cuzão, não, velho. Isso aí é coisa de quinta série, tá ligado? Não faz sentido, velho. Ég vil. Samþykkt. Tipo assim, você vê lá, Zé Porvinha. Hver er Zé samþykkur? Porvinha e Zé do Rancho. Tilbúin? Já. Vai jogar contra o seu Sparks. 2x2. Pô, tu não vai dar atenção se você pega, sei lá, um jogador que você conhece, que você vai querer ganhar, tal. E os babaca vão saber que é o seu e o Sparks que estão jogando, tá ligado? Já. Salve, Phantom! Obrigado aí pelo comentário, mano. Obrigado aí por estar na live também, velho. Obrigadão, velho, por estar assistindo aí. Tamo junto, mestre. Samþykkt. Obrigado a todos aí que estão assistindo. Sem safadeza, né? Skipan. Ég vil. Porque tem os que passam pano, tem os que tiram onda, tem os babaca que quer falar que nós tá viajando ainda, tá ligado? E eu tenho prova, tá ligado? Tem vários prints. Já. Aí eu Ég vil. tem uns babacão que falam, pô, né? Eu acho que tu viaja nisso. Não, mano, eu tenho print. Quem acha que eu viajo, quiser que eu mostro, é só me chamar no zap, mano. Mas quem não tanto faz, tanto fez também, que se foda. Skipan. Ja. Samþykkt. Quem quer Hver er það? Satt. tirar nós pra Enéas, tá ligado? Tem uns caras que quer tirar nós pra Enéas. Ég vil. É galerinha da Red Pill do Age, né? Que é os caras que não gostam de mulher, né? Ficam falando que mulher não vale nada, que mulher só existe pra atrasar o lado do homem. Tem uns par desse aí, né, mano? Que é só quem tem dinheiro que faz isso, né? Quem não tem, mano, constrói junto com a mina as coisas, né? Já. Ég samþykkt. Ég já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Igual eu e minha esposa, mano. Nunca tivemos vergonha de trampar, mano. Sempre fomos trabalhadores junto, lado a lado. Tilbúin. E esse Phantom aí, Jardim das Antigas, menino monstro, Já. Skipan. Ég vil. é de Recife também, tem bastante player de Recife, mano. Já, Quem deu uma subida foi o Slipknot, o Sortinha, vencedor de todos os skipan. torneios de pôquer, Jardim. Grjótsveit. Já. Tilbúin. Os moleque não tem mais onde enfiar dinheiro, né, Jardim? Os caras ganham todos os torneios de pôquer que tem aí, né? Falaram pra mim que o Sortinha criou um bunker, mano. Tem anaconda, tem Já. jacaré, aranha venenosa, cobra naja. Só pro cara deixar o dinheiro lá e não pôr a mão, mano. É de Recife também? Ô, Recife tem bastante jogador, hein, mano.
Eu preciso descer aí em Jabotão do Guararapes. O aeroporto aí é pertinho da cidade, né, mano? Só colar aí e tomar um chopp. Um chopp. Tilbúin. Satt. Ég vil. I need to go to Recife, Brazil. Skip. Ég vil. Thank you for watching me, Phantom. Já. Satt. Já. Veiðimaður. Já. Então, cara, Já. Ég. Já. Ég. Já. eu realmente preciso ir pra Recife, tá ligado? Ég vil. Minha próxima viagem, velho, Ég vil. eu vou fazer um cruzeiro Samþykkt. se tudo encaminhar bem, Jardim. Samþykkt. Tô trabalhando pra isso, mano. Ég vil. Preciso levar minha família pra passear um pouco, tá ligado? Hver er þar? Mas aí, nas próximas, Maður. eu quero ir pra Maceió, tá ligado? Satt. Samþykkt. E aí de Maceió pegar uns dias aí em Recife, alugar um carro, mas rolezar mesmo, mano. Ficar uns 15 dias aí perdido aí. Samþykkt. Skipan. Já. Aí eu vou pra Recife, eu vou pra Porto de Galinhas. Vou fazer um rolê bonito mesmo. Samþykkt. Não sei quando, tá ligado? Hver er það? Mas tá nos planos, velho. Skip. Ég vil. Timbursveit. Já. Aí é bom, Jardim. Então eu quero pegar, tipo assim, mano, Tilbúin. Já. alugar o carro e ficar meio, Ég, já. Ég vil. já Satt. deixar um roteirinho planejado, tá ligado? Ah, vou ficar tanto tempo em Recife mesmo, capital. Outros dias eu vou, Samt. Ég vil. eu vou pra Natal, eu já conheço, tá ligado? Mas aí uns dias eu vou colar em Porto de Galinhas, aí uns dias eu vou colar em Maragogi, tá ligado? Quero fazer um rolê bem louco, mano. Eu tô tentando juntar grana pra isso, velho. Samþykkt. Ég vil. Hver er Primeiro é o cruzeiro, velho. Skipan. Ég vil. Samt. Satt. Aí o ano que vem eu acho que eu vou fazer essa façanha aí, Jadinho. Esse ano aí os planos é Ég vil. tentar fazer um cruzeirinho, mano. Ég vil. E se Deus iluminar, nós vai conseguir sim, mano. Ég vil. Graças a Deus tá sendo um ano abençoado. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. É isso, mano. Tilbúin. Skipan. Já. Já. Ég. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég. Ég. Já. Samþykkt. Então, mano, eu quero conhecer Carneiros aí, Jane. Carneiro, Satt. Porto de Galinha, Maragogi, tá ligado? Samþykkt. Eu conheço alguns lugares no Nordeste, cara. Mas aí eu ainda não fiz esses, tá ligado? Tilbúin. Esses eu preciso fazer, cara. Só que a gente Tilbúin. Skipan. Ég vil. é em 4, velho. Então você tá ligado, né, velho? Ég. Já. Samþykkt. Mais pesado, né? Você também. Ljósamaður. Já. Pai de família aí, tem Ég vil. tem bastante criança aí também. Você sabe como é que é, né? Tilbúin. Vai saindo tudo às vezes num bolso só, né? Seu e da sua esposa aí. Então Já. Ég vil. acaba sendo mais pesado às vezes. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég. Samþykkt. Já. Já. Ég. Já. Skipan. Quando a gente é solteiro é tudo mais fácil, né, Jardim? Skipan. Ég vil. Consegue Tilbúin. Skipan. fazer as coisas Já. Tilbúin.
mais com menos, vamos dizer assim, né? Já. Groot. Agora tem que ser tudo meio no estilo James Bond, né, mano? Jeg vil. Tem que ser bem planejado pra não deixar as cria em maus lençóis, né, mano? Fazer tudo bem feitinho. Tilbúin. Jeg vil. Samþykkt? Já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Jeg vil. Já. Samþykkt? Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er þar? Já. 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 Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Ég satt. Já. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt? Tilbúin. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt? Já. Ég samþykkt? Hver satt? Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Satt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Ég satt. Já, samþykkt. Já, samþykkt satt. Skipan. Tilbúin. Já. Ég satt. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Ég vil. Skipan? Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Til. Samþykkt. Já. Ég samþykkt? Skipan. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Já. Samþykkt? Já. Ég vil. Já. Ég vil. Hver samþykkt? Já. Tem esse mano que mete o louco que tá jogando com o controle, tá ligado? Tilbúin. Dá bosta nenhuma. Já. Ég vil. Satt. Sei lá o que o cara faz, tipo, só aparece que o cara Skipan. tá jogando com o controle, mas nem tá, né, velho? Não tem nem cabimento achar que esse cara tá jogando com o controle. Skip. Já. Samþykkt. Hver er þar? Só pra meter o louco. Fazer uma gracinha e tal. Já. Atrás. Já. Samþykkt? Já. Ég vil. Samþykkt? Sækið fram. Tilbúin. Satt. Hver er ég vil? Skipan? Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt? Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Aðrás. Skipan? Já. Hver er þar? Já. Til orrustuslag.
Nossa, que bosta, mano. Eu cliquei errado. Fjósamaður. Eu deletei meu centro pronto, cara. Já, Não é possível, velho. Atrás, hver þar? Tilbúin til orustuslag. Já, til orustuslag. Já, tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Nossa, que burrice, velho. Que merda, hein? Que merda que o pai fez, hein? Skipan. Sækið fram. Skip, samt, já, ég vil. Já. Já, tilbúin. Atrás. Tilbúin. Atrás. Hver það? Til orust. Já. Satt. Já, tilbúin. Já. Já, til orustuslag. Samþykkt. Já, skip ég vil. Fjósamaður. Samþykkt. O cara tá jogando no molinete, né, velho? Já, samþykkt. Pouquadão esse cara aqui, velho. Só pra meter o louco, fazer uma gracinha, né? Ah, ainda bem que os caras aqui estão vendo aí, tá vendo como os caras são babaca, tá ligado? Eu deletei esse TC meu pronto, velho. Eu ia ter javali ainda. Atrás. Já, til orustuslag. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Sæk. Atrás. Skipan. Já. Ég vil. Já. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Ég vil. Tilbúin. Já, tilbúin. Já. Grjótsveinn. Já. Já, ég vil. Atrás. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, sæk. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Já, ég samþykkt. Tilbúin. Skip. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Atrás. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Satt. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Til satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Tilbúin.
Skipan, ég vil. Já, já, ég vil. Tilbúin, samþykkt, já. Já. Tilbúin. Skipan, ég samþykkt, já. Ja, ég vil samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt, ég vil. Skipan. Já, já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Ég samþykkt. Já. Já. Ég samþykkt. Ég til orrustuslag. Skipan. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég samþykkt. Tilbúin, samþykkt. Fjósamaður. Skipan. Já. Veiðimaður. Ég já. Samþykkt. Ég satt. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Skip. Rás. Já. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Timbursveit. Timbursveit samþykkt. Ja, sækið fram. Til ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Skipan. Skissa. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég já. Skip. Ég vil. I hate the game is so badly, guys. Já. Já, satt. Já, satt. Ég samþykkt. That's why I'm gonna lose. Sorry. Til satt. Ég samþykkt. Já, satt. Ég vil. Satt. Skip. Ég vil. Hver satt? Hver samþykkt? Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Veiðimaður. Hver er þar? Já. Tilbúin. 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 Atrá. Já. Til orrustuslag. Hver er já? Skip. Atrás. Já? Tilbúin. Til Hver orrustuslag. er þar? Hver er já? Já. Já. Tilbúin. As I said to you guys, it's someone trolling us. And actually, I don't know why Já. Samþykkt. they are so jealous against myself just cause I do some live streams. Skipan?
Very Brazilian jealous Skip people. satt. Já. Hver ég vil. Is that true? And not, Satt. and not, uh, Já. not say Ég vil. Grjótsveit. something by my head, you know? Satt. Já. Satt. Ég. Já. Satt. Those guys doing that by wanting to be assholes. Grjóts ég já. Já. Grjótsveit. Grjótsveit. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég hef sagt. Tilbúin. Satt. Já. Grjótsveit. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Já. Hver? Já. Já. Ég vil. Grjótsveit. Grjótsveit. Tilbúin. Grjótsveit. Tilbúin. Grjótsveit. Timbursveit. Timbursveit. Já. Satt. Til. Já. Skip samþykkt. Satt. Hver er þar? Já. Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Já. Ég vil. Tilbúin. Til orrustuslag. Timbursveit. Já. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Timbursveit. Skipan. Satt. Já. Já. Skip samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Til. Já. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég já. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samsatt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Til. Samþykkt. Ég hef samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil.
samþykkt tilbúin. Ég vil. Hver er það? Já, satt. Atrá til orustuslag. Ég vil. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Skip. Já. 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 Tilbúin. Rás. Já. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Já. Til orustuslag. Ég vil. Ég vil. Já. Skipan sæki rás. Já, tilbúin. Já, ég vil. Já, samþykkt. Ég satt. Timbursveit. Skipan til rás. Hver er það? Tilbúin. Ég sæt til orustuslag. Skipan. Já, til orustuslag. Skipan. Yeah, it's over. É, mestre. Faltou pouco. We got closer to win this match. It's, you know, he needed to win. Because he is trying to smurf us, not us. You know? He was the smurf. 1.2, too strong. Better than us. But he's not playing on control. No way, guys. He's playing with mouse, normal mouse, you know. It's not Smurf, maybe. Because he is 1.2 rating. It was legit game. I had chance to win. So, if he was a Smurf, it was terrible for him because he didn't play well. We played well. Yes. Not bad. I'm not feeling bad with our
gameplay. We played well, okay, not too bad. We lost, but it's still good. I played 4 games. I won 2 games, and I lost 2 games. That's enough, Not too bad. Uh, won two, lost two. Maybe we can win the next one, or we can lose the next one. It doesn't matter. We are having a good matches. If you are enjoying, guys, please leave me your comments, like your live stream, share your live stream, comment anything else if you can. Um, that's it, guys. I'm happy to have you here. You can send them voice message. You can follow us on Tweet TV. You can follow us on YouTube. I share my YouTube and my tweet. That's it. Improve the number of specs. Yeah, that's it. Thanks so much. Thanks millions, guys. I will go toilet and I'm back to maybe I will do my last, or I will play 3 or 2 more games. It's still early yet. I started early today just to change the Sabros. Don't know what color is better. Maybe blue, no. Yellow, purple. We're changing. Red. Red color. Red color is better. Back right back, guys.
Thank you for waiting, guys. I was in the toilet and I went to pick some water. Let's see. Can stay around 1.1 rating. Not sure, but I'm going to try. I'm using two mobile phones to read the comments. Now we are getting better our live streams. My wife is sleeping now, so can use her mobile. Slept now. Where are the people on this sea? Maybe before I start, guys, I know it's boring, I know it's annoying, but I need to share, you know. Let me check. Very good day for our Brazilian team, MBR. MIBR. Nice, nice, very nice. Let's see the pen. Pen score CSGO today. Oh, how nice. And Furia. Furia. Yeah, it's very good. Very good. So all Brazilian teams from CS are on, still on in the major. And I write, thanks God. And now I need to share my live streams on Discord. Discord. I just share live streams. I don't go to Discord to talk to people, you know? Yeah. That's it. Can I use that? Sorry guys, but I need to do that. If I want to increase it and have more engagement, I must share my content. So I know some people won't like that, but just ask you guys, please don't be sad about that. I just want to share my content. For Valhalla, Valhalla Legacy, Legacy. You deixo clips and videos? No. Yeah, I agree. So, anyway, it's the right place to share YouTube contents. So,
Let's try. Much better than nothing. That's it. Maybe I did all I needed. And let's play now. Sorry about the delay, guys. Just was sharing my live streams. Guys, and if you can help me, please go to my channel on Twitch TV and you can shop any stuff on Amazon. You can donate, you can pix, you can subscribe, and you also can subscribe for free. And if you use private benefits, you have the Amazon Prime. Just click here and subscribe on our channel for free. You won't pay anything. And one more goal we have is to have 500 followers on Twitch TV. It's my main goal until the end of July. Actually, it's the same guy, just trying to be an asshole. But anyway, I will play. Yeah, it's the same guy. Maybe he's retarded. He wanna love to Smurf us. I don't know why. But anyway. Hver þar? Timbursveit. He's an idiot. Same guy again. I really don't like to play against him. I don't know why he's doing that. He knew I was searching for my game. So, salve Shaolinzeira! Chegou pra dar aquela somada, meu irmão. Thank you so much, Shaolin. Love you, bro. I love you so much, man. Always when I see your comment here, I feel good, man. I feel that I'm the right way. Cause I have good people as you, Jadinho, Sparks, Exolo, Matias, people from another countries that watch my live streams. Mama sing. And that's it, Charlie. Thank you so much, buddy. Thank you very much for the King Jackson, man. King Jackson made this song for our live stream. Unfortunately, the King is not with us anymore, but we love him. We love King Jackson. And that's it. Let's play for him and try to kill these Smurfs if it's possible. Skipa satt. Ádráð. Tilbúið satt. Ég vil. Tilbúið, já. Satt, timbursveit, samþykkt. Timbur, já, ég vil samþykkt. Grjótsveit. Was my house. Já. Guys, I don't like to
Yeah, sometimes it's good cause you get informations. But for example, in this case here, he did his house so close to my town. So he will lost Tilbúin. Ég the vil. house. I know he plays better than me, but Já, samþykkt. he should save his house. Hver er það? Veiðimaður. Skipan samþykkt. Ég vil. Actually, we don't know. Maybe I can be wrong. I'm saying some bullshits, and he's Já. going to kill my villagers and keep with his house. Tilbúin? Ég vil. And hopefully I'm right. Til já. Já. Ég vil. Veiðimaður? Til skipan. Ég vil. Til já. Let's see if he did the temple close to our thousand. And maybe he's trying to rush us. No. Only a house. Yeah, Veiðimaður. I got a Skipan. little advantage. Tilbúin. Ég vil. Not a big advantage, but it's okay. Tilbúin. Grjótsveit. Til já. Skipan. Já. Ég vil. I'll Samþykkt. check this side better. Cause we don't know what he's planning. Hver er þar? Já. Skipan. Timbursveit. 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 Já. Ég vil. Hver er það? Timbursveit. Já, grjótsveit. Hver? Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Skip. Ég samt satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Tilbúin? Hver er samþykkt? Til. Já. Veiði. Já. Samþykkt. Veiðimaður? Get out of it. Get out, Ég satt. get out. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Skipan. Hver er þar? Já, já. Skipan. Satt. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Yeah, Tilbúin. Samþykkt. he's arriving. Já, ég vil. Satt. Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já.
satt. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Hver er það? Satt. Ég vil. Timbursveit. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Já, ég, já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver tilbúin? Já, ég vil. Satt. Ég, já, samþykkt. Satt. Já, já. Ég vil. Skipan, samþykkt. Já, sækið fram. Já. Ég vil. Rás. Já, ég vil. Já. Skipan, já, samþykkt. Satt. Já, já. Já. Til skipan, samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Yes, we got some villagers Vil. Samþykkt. and some resource from him. Til já, ég samþykkt. Já. But Ég now vil. Samþykkt. we got 2,000 centers. Skipan, ég samþykkt. We have a ring Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin, já. and 1,000 center. Þar, satt. Grjótsveinn. Grjótsveit. Skipan. Skipan. Satt. Já, satt. Samþykkt. Skipan. Hver er þar? Til ég, já. Já, ég satt. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Fjósamaður. Já. Timbursveit. Já, já. Ég vil. Hver er ég, já, samþykkt. Til ég vil, já, samþykkt. Já, ég vil. Skipa, já, ég, já, ég satt. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er satt? Já, ég vil. Já, satt. Ég vil, já. Já. Skipan. Já. Já, satt. Hver er já? Samþykkt. Ég vil. Satt, samþykkt. Já, sækið fram. Skipan. Tilbúin. Já, til, já, sækið fram. Grjótsveinn. Skipan. Skipan. Já, til, og já, rás. Já, samt, ég vil, já, ég vil. Já, ég samþykkt, ég, já, ég vil.
Tilbúin. Já. Skip. Sækið. Tilbúin. Til orustusslag. Já. Já. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skip. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Que merda, hein? Ég vil. Fizemos cagada. Samþykkt. Já. We played better. We should play better. Fermenteira. Fermenteira. Bote fermento em nós. Bote fermento em nós. Tamo morrendo, fermento. Vamos morrer agora, fermento. Skipan. O fermento do Dona Benta aqui não adiantou foi nada. Tilbúin. Já. Sækið. Fram. Vamos aí, vamos sair, né? Let's get out. Out. Out again. You won twice. No problem. Hopefully you don't face him again, you know. It's too boring for myself. All the time. Go and face someone like your level, bro. Don't face me again. Guys, I'm trying to reach 500 followers on PTV. If you can help me, just follow me. And if you have money, you can shop and stuff for yourself, for your wife, for your friend, for your cousin, for grandmother, grandfather, for birthday of your boss, using our shop Amazon affiliate program. You can donate. You can send a voice message, and you can also send a Prime game benefit for free if you use Amazon Prime. That's it, Fermento. That's it, Sparks. That's it, Shaolin Zera. That's it, Jadinho. That's it, everyone who likes our success. And if you wanna help us to improve your setup, improve your place that we are doing our live stream. Hello guys. Hello, guys. I'm Bill Baxter. I don't yes. Be more than welcome. You know I'm for strain. If you can do something to help us, I appreciate that. Be more than welcome. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Ég Cara, é muito engraçado, Ég samþykkt. porque tinha uns par de brasileiro, velho, Veiðimaður. que não dava a mínima quando eu tava jogando o Extended Edition, tá ligado? já. Aí eu comecei a jogar o Ritote, fazer minhas lives. As lives minhas estão dando certo, graças a Deus. Aí, tipo assim, os caras vêm na inveja pura, esmurfar, achar que é engraçado fazer esmurfagem Tilbúin. Veiðimaður. e atrasar meu lado, tá ligado? Então eu só quero que esses caras vão tomar no cu. Esses Veiðimaður. caras devem ser os caras do Red Pill, né, que não gosta de mulher. Então os caras do Red Pill que não gostam de mulher, né? Só fica falando mal de mulher. Tilbúin. Deve ser os mesmos cabaços que vem aqui esmurfar, tá ligado? E quer agradar os machos no Discord. Ég vil. É os bobos da corte de Discord, né? É os cara que faz o entretenimento de Discord, de grupinho de WhatsApp. Samsa. É os bailarinos de Discord, os prostitutos de Discord, prostitutos de WhatsApp. Porra,
Deixa de ser trouxa, cara. Deixa eu fazer meu jogo aqui em paz. Til jau. Esse Jake mesmo aí, tá ligado? Jeg vil. Direto vem aqui encher o saco, velho. Não sei qual que é a brisa desse cara, o que que ele sente quando ele ganha de um cara mais fraco assim e tal. Se ele sente um fetiche em nós. Não sei qual que é a brisa não, mano. Mas infelizmente tem esses babacas aí, mano. Os caras são 1400, quer vir fazer graça Timbursveit. nas nossas costas, em vez de deixar nós crescer aqui saudavelmente, igual eles tiveram a oportunidade Tilbúin. deles. Jeg vil. Não, cara. Os caras querem vir atrasar o lado mesmo, Tilbúin. como se fosse algo legal. Satt. Mas não é, cara. Hver er þar? Timbursveit. Só tá mostrando pra galera que você Tilbúin. Veiðimaður. é mais otário que todo mundo pensava, tá ligado? Tilbúin. Jeg vil. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Veiðimaður. Mas faz parte. Infelizmente aí, esse jogo aqui, Skipan. Samþykkt. a comunidade nunca foi unida. Falaram pra mim aí. Eu até acreditei, cara. Porque quem falou pra mim foi um cara gente boa, tá ligado? Skipan. Pô, Satt. não, os caras tão unidos, tão gente boa. De boa minhas bolas. Os caras cada dia que passa são mais cuzão, velho. São mais cuzão e mais arrogante. E se acham um pouquinho mais. É isso. Já. Nós tá aqui, ó. Não vou mentir, não. Nós faz live pra tentar ganhar dinheiro, fi. Timbursveit. Nós não faz live pra... Ai, é pelo jogo. Ai, é pelo isso, é pelo aquilo. Não, mano, é pra ganhar uns trocos mesmo, tá ligado? Se você quiser ajudar eu, me ajuda. Se não quiser, é só não atrapalhar, tá ligado? É só não esmurfar nós. Tá valendo. Tá valendo demais, tá ligado? Jeg vil. Faz a sua aí com seu nick real. Mostra que você é homem. Vai jogar com seu hate. Mostra seu nick aí pra todo mundo aí. Não seja uma putinha aí se escondendo em nick falso, tá ligado? Não seja. Sei lá, mano. Já falei demais, né? Tilbúin. Puta de um babaca, né, mano? Um prostituto. Prostituto de Discord, né? Skipan. Satt. Jeg satt. Samþykkt. Isso que é foda, né, cara? Aí o cara se acha, o pica. Mas esse cara aí que tá aí atrás desse nick aí, velho, só ganha de gente que nem eu, assim, 1100. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Não ganha dos caras bons, tá ligado? Já. Satt. Jeg vil. Samþykkt. Quantos caras bons? Esses caras só peidam na braquiária, fi. Hver er samþykkt? Ég vil. Satt. Grjótsveit. Skipan. Samþykkt. Sækið fram! Satt. Já. Samþykkt. E ainda tem vezes que esses loucos ainda perdem pra nós, tá ligado? Satt. Que é mais vergonhoso ainda, né, velho? Jeg vil. O cara tá jogando isso aqui diariamente, que nem um maluco lunático, tá ligado? Hver er það? Til orust atrás. Til orustus já. Atrás. Til orustuslag. Já. Sjá. Satt. Ég satt. Skjá. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt. Grjótsveit. Tilbúið. Satt. Skipan. Hver er þar? Já. Hver er þar? Satt.
samþykkt, ég vil. Já, satt. Hver er samt tilbúin? Satt, já. Hver er þar? Ég vil. Já, samþykkt, satt. Já, samþykkt, ég vil. Satt. Já, já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já. Skipan. Já, samþykkt, ég vil. Tilbúin, samþykkt, já, já, ég vil. Já, já, samþykkt, ég vil. Já, tilbúin. Hver er það? Skipan. Satt. Já, já, samþykkt. Tilbúin, ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Já, ég satt. Atrás! Hver er það? Já. Tilbúin. Já! Skipan. Satt. Já, samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Atrás. Já, já, ég vil. Já. Já. Já, samþykkt. Ég samþykkt. Satt. Til orustu Já, stað. samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Veiðimaður. Hver er ég vil? Tilbúin. Atrás. Hver er satt? Ég samþykkt. Já. Satt. Ég já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já, Já. Til ég vil. já, ég samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Aqui é a obrigação desse maluco que tá esmurfando ganhar, tá ligado? Então não tô nem um pouco preocupado, velho. Skip. Já. Samþykkt. Já. Perder aqui não dá nada. O cara que tá de palhaçada. Tilbúin. Ég vil. Já. Rósveit. Pra nós não fica feio pro cara, né, velho? Satt. Já. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Sækir. Já. Já. Ég samþykkt. Skipan. Já, satt. Já, já. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já. Til samþykkt. Ég já. Já. Ég já. Satt. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Já. Til orustu Tilbúin. slag. Ég vil. Já. Til atrás. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er það? Já, ég vil. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, já, ég samþykkt. Já. Tá bom aí, ó. O cara passou um puta de um cortado agora, hein? Skipan. Tilbúin. Ég samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Já. Skip samt já.
Yeah, yeah, some, yeah, some, yeah, yow, yeah, some, yeah, something, yeah, something, yeah, yow, yeah, some, yeah, something, yow, something, yeah, some, yow. Cykel frem. Yow, tilbúin. Hver er þar? Tilbúin, ég vil til orðs, já. Já, ég vil something. Skipan? Satt. Ég vil veiðimaður. Hver er til orðustu slagar? Skipan. Til orðs, ég vil. Já, atrás. Tilbúin, samþykkt. Já, tilbúin. Atrás. Til já, já, til orðustu slagar. Skipan. Já, atrás. Já, til já. Já, ég vil. Hver er þar? Til já. Skip, já, til já, til orðs, ég atrás. Já, já, til orðs, til atrás. Hver er þar? Tilbúin, til ég, já. Já, atrás, til já. Skip, samþykkt. Noob, cara. Cara 1400 aí, passando um cortado pra ganhar de nós. It was 1.4 rating and almost lost, you know. So what can I say, guys? What can I say about this guy? Those shit guys. That's it, man. I almost win this game. He has the obligation to win. O que eles querem tá mole, mestre. Tá frio, mano. Tá frio, é isso mesmo. Tá escondido. Tá até pra dentro. Aqui no... O que eles estão querendo aí é... Tá guardado aqui, larga a mão. Os caras querem aparecer entre eles, fazer uma gracinha. Não sei qual que é a vibe não, mano. Uma vibe meio torta, tá ligado? Energia pesada, mano. Mas que volte contra, né, mano? Se não volte no game, volte aí na vida desses detanga aí, nesses babacão aí, velho. Essa energia aí que os caras estão fazendo, que não é da hora. Se você deixar ciente, tá ligado, mano? Ah, pô, não tá da hora, parça. Você tá sendo um babaca, velho. Tipo, aí o cara continua. Aí, pô, cara, o cara tá colhendo só energia pesada também, tá ligado? Não vai ser bom pra vida do cara, velho. Colher essa energia que ele tá colhendo aí, esmorfando a gente. Ele tá fazendo uma gracinha aí pros... Ah, sei lá, mano, pros caras que ele ama no Discord aí, pros caras que ele quer impressionar, né? Pros caras que ele quer... nossa, você ganhou, vai lá, vai lá, vai lá. E aí, tipo assim, ele fica que nem uma bichona, fazendo tudo que os caras querem, tá ligado? Igual uma prostituta, mano. Tudo que os caras pedem, o cara vai lá e faz. Ou o cara, tipo, fica fazendo isso pra, sei lá, pra se sentir que sabe alguma coisa, mas nunca ganhou um torneio. Nunca jogou um torneio, nunca foi campeão de bosta nenhuma, tá ligado? Só atrás do lado, mano. Aí a mesma energia que o cara dissipa, que é uma energia de bosta, vai voltar pra vida do cara, tá ligado? Porque eu já deixo claro, mano, não tô curtindo, velho. Ah, se eu tivesse curtindo, tivesse no mesmo nível de jogo, beleza, mano. Mas o cara tá ligado que ele tá no nível aí que tá melhor. Tá se achando um machão aí, né? Se acha um machão, mas na verdade é uma bichona.
É o cara que fala grosso, mas é o viadão, né, velho? Esse aí é o viadão enrustido. Smurf é o grande viado Smurf enrustido. Tem uns viados que não são enrustidos, né? Que os caras se assumem. Esses a gente tira o chapéu. Agora tem uns aí que é tudo enrustido, mano. Bichona enrustida esse aí. Esse aí é bichona enrustida. A gente já volta aí. Nada contra. Eu tô falando a verdade. São as bichonas enrustidas que quer fazer graça pra macho. Quem quer fazer graça pra macho, sendo do mesmo sexo, é homossexual. Quem quer agradar gente do mesmo sexo é homossexual. Independente disso, entendeu? Então, é isso, mano. Os caras são gays. Eu respeito. Só não respeito o fato dos caras não se assumir. E ainda ter vida dupla, né? Isso que é o pior. Mas já volto aí, vou mijar. Já volto aí. Usar nick que não é real, né? Aí tem coisa, né? Aí o cara esconde, né? O cara quer se esconder de algo. E aí você já sabe o que que é, né? Não preciso falar muito não, né? O cara quer esconder. ah, O cara é o Red Pill que odeia mulher, né? Todas as mulheres não prestam. É o cara que paga de Bolsonaro, uma hora que o Bolsonaro fizer uma cagadinha, o cara pula fora do bonde. E fica aí nessa, querendo agradar os machinhos dele. Nós estamos aí, levantando uma moeda dia que passa, cada dia que passa a gente levanta uma moedinha a mais, ué. Tá valendo, ué. Os caras não conseguem assumir quem eles são. Não sei se é por medo, qual que é a brisa dos caras, tá ligado? Todos uns bandos de boiola babaca, que não se assume, velho. Se os caras se assumissem, eu tirava o chapéu, velho. Agora os caras não se assumem, velho. Fica nessa aí. São gays, mas não são assumidos, são enrustidos, velho. Isso que é foda, velho. Tem medo. E ainda tem vida dupla, tem esposa, família. Mas a hora que chega no Discord com os amiguinhos. Ó, não joga nessas bosta não, viu, gente? Não vem jogando essas merda, não. Isso aí só vai roubar o dinheiro seu, só. Negócio de aposta. É que o YouTube aí não é nós que escolhe aí o que vai aparecer, né? Isso aí é só engana bobo, né, velho? A hora que você ganhar, você vai ganhar um pouquinho. E a hora que você perder, os caras apelam até o papel higiênico da sua casa, os caras levam embora. É isso aí, ó. Vamos jogar.
Já cansei de falar, os caras tá ligado. Quando eu tava no EE, ninguém enchia meu saco. Agora que a gente vai crescendo, os caras querem puxar pra baixo. Então, assim, essa energia dos caras de querer me arrastar pra baixo vai arrastar a vida deles, mano. Que eu nunca dei motivo pra esses pilantras aí vir aqui encher o saco, não, mano. Não fui eu que comecei essas vibes de Smurf, não. Nem no EE, nem no Vubre, nem em lugar nenhum, tá ligado? Sempre joguei legit, com o mesmo nick sempre. E é isso. Só vamos. Vamos perder, vamos. Let's win, let's lose some games, I don't mind. I just wanna play. And if you like my channel, guys, please go ahead and follow me Tilbúin. to Já. put down those kind of people, you know. I have a goal to reach. Tilbu satt. It's 500 followers Veiðimaður. on my Veiðimaður. Twitch TV and 2K followers on my YouTube. And if you can follow me, guys, just click in the button to follow me. Just saying some truth in Portuguese against the Smurfs, Samþykkt. you know. It's so boring. I don't mind to play when people come to my live stream and ask me, Ponexter, can we play 1v1? If I know Tilbúin. the guy will increase my knowledge, of course I will play. After the match, the guy will say to me, oh, if you did a 2-town center, if you attack in that time, you should win. Skipan. Veiðimaður. I will improve my gameplay. Ég vil. But if those guys come just to be kind of pussy and asshole, just to annoy me in my live stream, I don't know what I can think about them, you know? Já. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Skipan. Just trash people. Samþykkt. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúið satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipar er satt. Grjótsveinn. And that's it, I will keep playing. I won't stop playing because people are smurfing me. It's good for myself, you know. It's not bad. It's bad for their self. Já. I say to them, I don't like it, man. Já. If you try to smurf me, it's okay. Keep smurfing me. But the energy you placing on my life is not good. It's not good for me. And probably won't be good for yourself. If you do something good for your people, you back good stuff for yourself. If you do bad stuff for people, bad stuff will come for yourself. Já. Já. It's nature law. Skipan. Samþykkt. You can't run away from that. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. I try to be polite.
I ask you, please don't smurf me. Let me do my games. You know, and there are some assholes. Yao. They thinking they are good because they are winning against myself. But their point is more than Ég vil. Samþykkt. 1.3 K. So it's kind of coward people. Skipan satt. Ég vil. Pretty bad. Pretty bad. Já. Tilbúin. Samþykkt, já. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Hver já. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt, já. Skipan, ég við satt. Grjótsveinn. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver er það samþykkt? Veiðimaður. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt, ég vil. Já. Já, samt ég vil. Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin, ég vil ég vil. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Hver já, já, satt, ég vil. Skipan. Hver er það samþykkt? Já. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég satt. Samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Já. Satt. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Timbursveinn. Já. Skipan. Tilbúin. Hver er þar? Satt. Já, já. Satt, ég vil. Tilbúin. Veiðimaður. Samþykkt. Satt, ég vil. Já. Satt, ég vil. Samþykkt. Já, ég satt. Skip, já. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Já, ég vil. Skipan.
Samþykkt. Skipan? Já, grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Já. Samþykkt. Hver er ég vil? Satt. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Skip. Já. Satt. Hver samt ég? Já. Satt. Til. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Já. Skipan. Til. Satt. Samþykkt. Já. Skip. Samþykkt. Ég satt. Samþykkt. Já. Ég satt. Ég vil. Já. Já. Tilbú. Satt. Ég satt. Já. Satt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Satt. Já. Hver er ég vil? Tilbú. Satt. Skipan? Fjósamaður. Já. Samþykkt. Já. Já. Tilbú. Ég satt. Hver samþykkt? Já. Ég vil. Já. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Tilbú. Ég satt. Já. Skip. Ég vil. Hver sam ég vil? Já. Til. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Satt. Ég já. Ég vil. Skip. Já. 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 Ég. Ég. Já. Ég. Já. Satt. Ég. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég samþykkt. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Ég. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Ég. Já. Já. Satt. Já. Já. Til. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Að ráð. Til. Ég vil. Já. Til. Orrustuslag. Að ráð. Til. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Hver er satt? Ég að til orrustuslag. Skipan. Já. Samþykkt. Til orrusækja. Til. Að tilbúin. Skip. Já. Til. Að ráð. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég. Já. Ég. Ég. Já. Já. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil.
samþykkt, já, samþykkt. Hver satt? Ég vil. Timbursveit. Já. Grjótsveit. Skipan, já, til orustuslag. Já. Til orustuslag. Ég vil. Tilbúin. Já. Veiðimaður. Já. Tilbúin. Að rás. Já. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbú, satt. Já, já. Tilbúið. Samþykkt. Já. Já, veiðimaður. Skip til sækið fram. Tilbúin. Já. Skipan. Að rás. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Skip. Já. Ég. Að rás. Tilbúin til orustuslag. Skip. Samþykkt. Satt. Ég vil samþykkt. Tilbúin. Ég samþykkt. Já. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Skipa. Sækið fram. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Að rás. Skip. Samþykkt. Já. Til sækið. Tilbúin. Fram. Já. Að rás. Já. Sækið fram. Já. Skip. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Skip. Samþykkt. Já. Ég tilbúin. Að rá til orustuslag. Skipan, já. Hver er það? Já. Tilbúin. Skipan, já. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Ég vil satt. Ég vil satt. Já, samþykkt. Tilbúið, satt. Skipan. Já, ég vil. Já, tilbúin til, já. Já, að rás. Tilbúin, sækið fram. Skipan. Samsatt, timbursveit. Já, samþykkt, já. Ég samþykkt. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt.
Ég vil. Já. Hver er satt? Ég vil. Já, ég sa, ég sa, já. Tilbúin. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Grjótsveinn. Skipan, já. Já. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Skipan, ég vil. Já. Skipan. Timbursveinn. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin til orrustuslag. Skipan, já, sækið tilbúin. Samþykkt. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Já. Skipan, já. Já. Tilbúin. Já, sækið. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Tilbúin. Skip satt. Satt. Timbursveinn. Satt. Ég vil grjótsveinn. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Hver er það? Já. Til orrustuslag. Já. Tilbúin. Já. Að drá skipan. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Skiprás. Já. Sækið fram. Skipan. Rás. Tilbúin. Til orrustuslag. Geyma motorskip, geyma. Isso. Satt. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Sækið fram. Skipan. Hver er já? Til orustuslag. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil timbursveinn. Hver er þar? Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Að rás. Já. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Skipan. Hver er það? Já, ég vil. Já. Til að rás. Skip. Já. Tilbúin. Já. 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 Skip. Já. Tilbúin. Já. Ég til orrustuslag. Til orrustuslag. Tilbúin. Skip samþykkt. Hver er þar? Já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já.
Já. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Samþykkt. Já. Rótsvein. Samþykkt. Já, satt. Já. Tilbúin. Já. Já, ádrás. Skipan. Hver er þar? Já. Já, atrás. Tilbúin. Já. Ég sækið fram. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Atrás. Já. Tilbúin. Til. Já. Já. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Hver er þar? Já, ég samþykkt. Tilbúin. Já. Ég atrás. Skipan. Tilbúin. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Já. Tilbúin. Til sækið fram. Tilbúin. Esse aqui não quer. Não quer renunciar nem ferrando, hein? Til orustuslag. Já, já. Satt. Ég vil. Hver er satt? Satt. Ég, já. Til já. Til já. Tilbúið satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Skip ég vil. Tilbúin. Satt. Já, ég já. Já, satt. Timber. Já. Tilbúin. Skip. Atrás. Timbursveinn. Til satt.
ég vil. Hver samþykkt, já, ég vil. Já, atrás til orustuslag. Já, atrás til orustuslag. Tilbúið. Ég vil. Já, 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 til orustuslag. Samþykkt, ég vil. Atrás, já. Hver er, já, satt. Ég vil. Timbursveinn. Búkarl. Já, samþykkt. Skipan? Samþykkt. Tilbúin, timbursveit. Skipan, ég vil. Já. Hver er þar? Samþykkt. Já. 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 Til að, já, að til orustuslag. Til ég vil. Já, satt. Hver er þar? Skipan, samþykkt. Skip, já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já, satt. Skipan sækir Já. fram! Já. Já. Tilbúin. Rás. Skipan sækið fram. Tilbúin. Já. Tilbúin, ég vil. Atrás. Já. Skip. Atrás. Til atrás. Tilbúin. Sækið. Já. Hver er það? Skipan, já. Ég vil. Vai, mano. Samþykkt. Já era pra você já, fiote. Não perde mais não, fiotão. Já, hver er þar? Já. Til að samþykkt. Skipan. Já. Eu acho, né? Skip, satt, já. Vai que nós perde ainda essa bosta. Atrás. Aí fudeu, né? Já. Atrás, já. Til orustuslag. Já, atrás. Skip. Til orustuslag. Hver er ég vil. Tilbúin. Skipan. Já, ég samþykkt. Atrás til orustuslag. Sækið fram. Já, til, já. Til atrás. Skip til Tilbúin. orustuslag. Já, já, sækið. Atrás til orustuslag. Til samþykkt. Já, atrás. Já. Hver er það? Skip satt. Ég timbursveinn. Að til, já. Tilbúin. Já, sækið fram. Til atrás. Ég Ég vil. vil. Já, já. Satt. Tilbú, já. Skipan. Ég vil. Ég, já. Já, satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já, já, til atrás. Sækið fram. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er þar? Satt. Já. Samþykkt. Til ég vil. Já, ég vil. Hver er þar? Tilbú.
já, satt. Tilbúið, samþykkt. Skjá. Ég vil, já. Hver satt? Já, já. Samþykkt. Tchau, fiote. Tilbúið. Vai esmurfar o Tega. Ég vil. Vai esmurfar o Tega. Vai esmurfar o Tega, safado. Aqui não, fião. Aqui é nós. Rebentamos você, seu Smurf de bosta. Rebentamos. Rebentamos. Coisa linda. Coisa linda. Very beautiful. Very beautiful. Very beautiful game, guys. He was trying to smurf us. That didn't work. Ah! Thank you, Xolo. I gave a beautiful match. No, bro. Thank you for yesterday, bro. Thank you very much, man. So, this guy was trying to smurf us. He didn't get us. He was so afraid to click and resign button. He was very pissed off. Guys, I don't say to you, don't do that. Don't do that. This is a waste of money, okay? Don't do that. Oh, it was beautiful match, man. Beautiful match. He was trying to play for some guys from Discord and show his victory, but we played very well this match. Guys, I really would like to say thanks for everybody who watched us. Thank you, Xolo 952X. Thank you, Shaolin Matador. Thank you, Master Sparks BR. Thank you, Jadinho King. Thank you, AOM Phantom. Thank you, everyone who helped us, who watched our game. I will send a raid for someone who is playing Age of Mythology. I will check first if you have some Brazilian. Not really. Just an asshole that I don't like this guy. I will send for work. Thank you so much, guys. Thank you so much. That guy I said I don't like. His Smurfs, all Brazilians. He's 1.14K and he likes to Smurf weekly players. So that's why I don't send the raid for him. But anyway, thank you, Xolo. Thank you, everyone. Thank you, Jadil. Thank you, AM Phantom. Thank you, all of you. Thank you so much. I see you tomorrow, maybe. Rodek, muito obrigado pela raid, meu grande. Muito obrigado. Bem-vindos aí da live do Ponec. Thank you. Tirando uma segunda-feira de boas. Thank you, guys. For YouTube, I will send my raid for Fork as well. On YouTube, thank you so much, guys, who watched us. Alô, Bafomé! Tudo bem com o senhor? Tudo bem? Thank you so much, guys. See you next time. You from YouTube. Thank you so much, guys. I appreciate the time you spent with me.
Guys from Kick, I say the same. So see you next time, guys.